Para allá tanto, a nosotros tanto, para allá tanto. Ya, mamita. Vamos predicando el amor de Cristo, el amor de Cristo. Deja tu trabajo, deja tu familia, deja tu trabajo, deja tu familia, deja tu trabajo, deja tu servicio. Deja tu familia en las manos de Dios, en las manos de Dios. A su nombre, a su nombre y a su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Ya pasaban gloria al Señor. Chaytam entregasun. Aleluya. Queridos hermanos, levantad y vamos. Queridos hermanos, levantad y vamos. Vamos predicando el amor de Cristo. Vamos predicando el amor de Cristo. El amor de Cristo. Deja tu familia, deja tu trabajo. Deja tu familia, deja tus trabajos. Deja tus familias en las manos de Cristo. Deja tus familias en las manos de Cristo. En las manos de Cristo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Chay alabanza también chayta Kuna gloria a Dios, pero papanchik yanapawasunchik kay horaspi llapan warmikunata, amén. Haykataq munanchik mamitina palabra apay ñuqa munani chaynata, amén. Haykataq munanchik papanchik alabanza taki. Allinmi ima uywakuchkan amén Apunima quichua castellano aleluya allinmi chayranchik yachapakuykuna amén gloria Señor. Amén kuyasqayta ñañaykuna gloria a Dios. Aleluya santo. Gloria Señor. Amén. Ya, hukchatawan ya takiykuchkaychik, yacharunkichikñachu. Gloria a Dios. Yachananchik ninriki amén. Kaypa kachka enseñanza yachaychik amén gloria Señor. Aleluya. Queridos hermanos, levantad vamos. Queridos hermanos, levantad vamos. Vamos predicando el amor de Cristo. Vamos predicando el amor de Cristo. El amor de Cristo. Deja tu familia, deja tu trabajo. Deja tu familia, deja tu trabajo. Deja tu familia en las manos de Cristo. Deja tu trabajo en las manos de Cristo. En las manos de Cristo. Aleluya. Amén. Tomen asiento, hermanos. Hanaq pacha, kay pacha, unanchakuq Señorpa kinsa sutinpi rimakuykusqaykichik, hermanos. Buenos días. Buenos días, hermanas. Papi carta. Buenos días, hermanas. Gloria a Dios. Hermanas, tomen asiento. Tiyaykuchik, hermanas. Manachik sillanchik kanchu. Pero kuyayllapaq Tayta Diospa ruwaykusqan kay pampacha kachkan. Kaypi ñuqanchik yachachinakusunchik, hermanos. Amén. Hermanayki, hermanayki Felicita yañaqta qamkuna wakiqnikichikqa riqsinkichik, ¿sí o no? Amén. Gloria a Dios. Ayta. Hermanayki Felicita Yañaqta años, años ñuqapas kaypi llamkapakullani, hermanas. Amén. Gloria al Señor. Pero qamkunata masta valoraykichik, wawayuq warmikuna Dios Taytata servinkichik, luchapi, pruebapi, nanaypi imaña hamuptinpas, qam profetizankipas, profetizankipas, pero warmantakama, hermanas, imataq hamun? Turbación. Chaymi nin, turbacionllaña hamuptin, tentacionllaña hamuptin, Diosllataya qayariykuy, yanapaykullaway nispa. Amén. Ñuqam awilaymanta kani kay Andabamba. Andabamba runaqa bandurriatam llaki llakita husaq. Awilaymi karqa takiq, bandurriata takiq, chaymi chay tono quedarusqa ñuqapa ukuypi, hermanas. Amén, hermanas. Yo sé que hermanayki Felicita Yañaq manam faciltachu kay ministeriota rura. Ñuqataqa qalay qalay familiaymi nirqam, waqa wañunqam cancerwan, waqa tukurunqam, wak hermananchik mayorninchikqa chinkanqapunim nirakum. Mamaymanta papaymanta qallaykuspan ñuqataqa niwaraku wañunallaytaña munaraku. Pero maytaq wañunichu, maytaq wañurachiwankuchu, papay mamay wañunayta munachkaspa wañurunku, hermanos. Pero kunan ñuqañataq kasqani akllasqan, escogisqan, pero luchapi, pruebapi, kamiwaptin, chiqniwaptin, acusawaptin, calumniawaptin, pero warmikuna hina chawpikichikpich manaña munawachkanqakuchu Huancavelica, manaña munawachkanqakuchu Paucaray llaqta, manaña munawachkanchu Qarwa, hinaptinpas qamkunawanmi siempre challam kaypi kachkasunchik, richkasunchik puntaman, hermanas. ¡A su nombre! Levanta su manito, chay abuqullayki, makillayki tuwan. Chay cancerllaykipas, chay gastritis-llaykipas, icha icha chay lumuñatipas, chay prolapsopas kutiykurunqa sumaqtaraq santo. Amén, hermanas. Ñuqa chayllaraq ministeriota qallaykuptin Paucaray llaqtaman Pelayo de la Cruz invitamuwara, hinaptin hamurani. Qalay qalay warmi almirakura maymantataq wak hermanaqa hamurun nispa. Pero kunanqa Tayta Dios ma pusakachawachkan hina kaynata, hermanas. Amén. Quizás qamkunata manam ñuqa despreciaykichikmanchu, manam qamkunam valiente warmikunam chay wawasapa warmikuna Diosta sirven. Sasachakuypi, waqaypi, llakiypi wawakunam wachapakaramunman, rakinakurunman, pero frente kaqmi señalasunki, pero hermanos, Diosqa nisunki, perdonaykusaqmi wawaykitawan qamta nisunki. ¿Cuántos dicen gloria? Manachu kanan punchaw yachaykuchwanchik Diospa palabranta, hermanaykuna, kay mujer valorniyuq kasqanchikmanta. Warmikunaqa valorniyuqmi kanchik. De repente qarikuna niwanchik payayarunchik acordeón karachayuqpas rikuriruptinchik ninriki kayna mana serviq, mana valeq iqulla kaywan ya casaranki, pero profundo servinki hinaptinqa, hermanas, chay alaga rumimantapas más valorsapas kakuchkanchik ñuqanchik asuno. Warmipa chullallachu trabajo? Warmipa chullallachu trabajo? Mamay, papay, tanto, tanto, rico warmipa trabajo, ¿sí o no? Qaripaqa? Chullalla, hermano, carpintero, carpintero, ¿sí o no? Chofer, chofer, ¿sí o no? Chakrapi, chakrapi, narik, hermanos, chakrero trabajan, hermano, chay. Pero ñuqanchik warmipaqa nanayniyuqpas, menstruación yawar bagamuchkaptinpas, chay harakasakata qaquchkanchik, hermanos, chay bolsikusapa rikuriran iskay bolsikuna, chay tikraykus tikraykus lavana warmipa. Pero a veces paykunapaq huklla trabajo. Piñasqaraq chayamunku. Kuskam hermano qariwan trabajanchik imapitaq. A ver, Qaripas hermanos. lavakun, yanukun, pim A veces, hermanas, warmikunam más valorniyuq kanchik, hermano. Mejor kuska trabajanchik. Warmikunam, hermanos, waqanchik. Pitaq mana qarikunaqa churinmantaqa pocollatam llakin. Warmikunam wawan wawanmanta waqan, ichimaninki. Yo sé que nanaywanmi riki tanto wiksayuq kaspa riki aparanki llasaqta, hinaptin lluqsiramun, ¡uwa! Naciramun, hinaptin chay chay hora qariqa asuykamuspan qawayku, qarichu warmichu nin. Paykuna revisaykamun, ¿sí o no? Hermanas, pero a veces warmi apan apan riki, hermanos, 9 mesista. Y wawata puntataqa uywarankichik, trapuchallawan uywawaranchik ñuqanchikta. Kunanñam na sut su llumchuykuna riki uywachkan imawanmi? Wasil challa pampirwanña, ¿sí o no? Pero puntataqa imaynatataq uywaranku wawaykichik? Trapuykikunata hermanos, ispakuykuruptinpas may risqa camino risqaykipipas a veces pañal pisiruptinqa pachaykita llikiykuspaña aychaykunki, hermanos. Chayna uywasqa creciqmi kani ñuqapas, qamkunapas, hermanos. Haykata kusikunkichik? Imata kay takisqaykichik cuenta qukunkichikchu mana? Imanankichik takis? Queridos hermanos, levántate, vamos, vamos predicando amor de Cristo, el amor de Cristo. Hermanas, ñuqapa manam waway kanchu. Iglesia. ¿Sabes ima nirani? 12 años challam nirani. Yanqataq wawata quruwaptiki Jesús chiqnikurusqaykim, Jesús mam qam kawsasqaykita creesaqchu. Amam quwankichu wawataqa ñuqamanqa. Kay chikata mamay wachakun. Uñacha kachkan qipikacha, chaynam kay supulla quedaruni, kay uñalla quedaruni por su culpa del papá, mamá. Uñalla qaway. Hinaptin, hermanas, Dios uyariruwan, quwanchu ñuqaman wawata. Dios uyariruwan, mana quwanchu wawata, hermanas. Chullachallapas kanchu waway ukuymanta. Hermano, manam kanchu. Mira, uyarichi. Hinaptin nini ñuqa kaynataña qipika. Ñuqam kani tiyu wawan, mayor wawaykichik kan, aw? Qhari kaspa warmi kaspa. Ñuqam kani mayor wawan. Hinaspaymi rumi hawanpi chay samanta alsi hanalaw takin. Cabranta michispan ñuqa uralawchapi takichkani. Nanispay takiq kani, hermanos. Karuchu Lima, karuchu Cusco nispay takiq kani. Ñuqaqa chayta samantaqa takichkan Santiagota. Kaynachal pasñacha. Hinaptinmi, amados hermanos, paymi cantante lluqsirun mundopi, ñuqañataq predicaq lluqsirun. A su nombre. A su nombre. Chaypim mañakurani, amam quwankichu wawata, amam quwankichu wawata, amam quwankichu wawata. Dios tayta mana quwanchu. Chullatapas wawata. Pero antes que tiempo mamay wañukun kuchpakuruspan hechicería karuptin, hermano, wañukun papaypiwan mamay wañurun. Qati nomasta wawata degaykuwan mamay. Wawakuna uywayta yachanim. Wawakuna estudiachiyta yachanim. Hasta superior tukuchinaykama estudiachiyta yachanim. Yacharuni chaypi, hermanos. Wawachaykuna nini ñuqa hermanoykunata mana niniñachu. Wapo turimi ninichu. Kay maqtachay kachkan, jurduchay kachkan. Chofer apamaqni. Pay pastorña kana. Pastorña, mira. Hermanas, yacharuni wawa uywayta. Wawakunawan quedaruni hinaspa minan warmichakunataqa ladollay puñuchiq kani, kuyaq kani, yachachiq kani, qharikunata llamkachiq kani, qalaycha llamkaq kaniku, hermanos. Ñuqa mama rikurirurani wawakunapaq. Matrimoniakunanpaqa padrino maskanay, local maskanay, casarachinay. Santo Dios kaypi sapa. Kani, hermano, wawa sapa, hermano. Yachanim wawa uywaytapas. De repente nanaywan apaychallata mana yachanichu. A su nombre. Hermanaykuna qamkuna ninkichikpas de repente hinaptin Diosñataq bendeciruwan ahijadukunataña. Casi 50 ahijados tengo, hermano. Hina kayna wiqasikichik qawasqaykichikpa ahijadukunapas achka. 50 ahigadukuna. Imañamá esposoyqa, hermanos, terco era mayor de. Ñuqaqari casarakurani, hermanos, 17, 30 años runawan. Solterowan, hermano. Esposoy munarachu adoptachakuq kani wawachakunata. Hinaptin niq ispaykun kamaman tuta qaparkachan ñuqaqa wawataq millakuni. Si wawata rikurachimuwaq wichsaykimanta maypipas hinaptin pedazo pedazo cevichita hina tukutasan mikuchikiman. Nunca más yo no quiero hijos. Chaynachatataq esposotapas quykuwan. Hermanollaykunapaq llamk'aqta. Sullkachaykuna uywaqta. A su nombre. Hermanas, kunanqa kani chay uywasqaymanta wasiyuq, carroyuq, imayuqpas. Bendecido. Pichanaki chayaram chay uywakusqay huk sobrinucha sobrinutawanraq uywanipas manaña hermanollata yachas. Gustaruwanña wawakuna uywakuy. Sobrino camionniyuq chayaramun cultup alaballachkani kimsa tawalliraq. Tía, warma camionninwan sas sayaykun. Billetiran thurqun. Toma pa tu cena para la tarde, nispa haywayki. Wawakuna manteniwan uywakuwan, hermanos. Chaymi ñuqa nini ukuykimanta lluqsiq wawaqa takañupas, llumchuypas, haywaykusunkimanchu, mikuykachisunkimanchu. Pero chay uywakusqayki wawakunaqa manay pisiytam hatunninkunata quykusun qullqitaqa. Wak wasi ruwakuyniypipas 30 cimientotapas chayachimun 30 bolsas tienen paykunaqa. Chayta ñuqa nikichikman a veces, hermanos, wachakuqa dejaykunman nin. Wachakuruspan negarunmansi wawanta. Pero chay uywaqninsi mamanqa yachachin educan, hermanos, a su nombre. Chaykunata willayki, de repente ay kachik wawan paypaq wakna payaña kampas nispa nichkankichik. A su nombre. Pero gracias Dios Taytapa ministerionmi ñuqapi nacerura gustani llumpa llumpaytam kay ministeriota. Manam pipas rakiwanqachu kaypiña wakpiña rimaspapas Diospa palabranta willasqaykichik yachasqallaytaqa transmitisqaykichik, amadas hermanas siervas, a su nombre. Mana chikayllapichu. De repente kutirusaq hinaspapas wasan nanachkanpas nispaypas orakuchkasaqchi, hermanas. Umallanpas nanachkanpas orakuchkasaqchi, hermana. A su nombre. Haykan llaqta chayasqaypa una noticia correyta deben sanum kutinaykichik, hermanas. Manam ñuqachu sanani, kikin Cristum sanan, hermanas. Qhawaykusunchik palabrata. Quichwapi yachaykusunchik, hermanas. Imaynas warmi qhari imbalaru imba invalinduta hina qawawanchik qharipas respetanataqmi mana warmillachu respetutaqa respetanakuspam Diospa delantenman chayasun. A su nombre. Makituqari, gracias, Señor. Orakuykuy palabraman yaykuna. Gracias, Padre. Una noticia grande. Una noticia, la palabra de Dios, papá. Evangelio tenía, papá, valor tiene. Evangelio tiene poder de. Evangelio tiene poder, declara, hermana. Evangelio es, no es mentira. Yo no pierdo mi tiempo mentira. Gloria, Señor, aleluya. Kripapi kaqkuna, refri chadurisanga. Gracias. Wawaykita. Wawaykita kutichiy. Wawaykita. Wawaykita burlakusqa. Kay enemigota qarqusun. Gracias, Padre. Papá. La palabra, papá, edifica. La palabra, papá, exhorta. La palabra, Señor, consuela. Kunapim Chukchuymi sudrata, wañuchik siqichkan, wawakunap wawanmi siqichkan. Cuatro evangeliopim rimarin, gracias Padre. Al Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Gloria Señor. ¿Cuánto estamos agradecidos, Dios? ¿Ya? Tema tenemos. Mujer virtuosa. ¿Qué tema tenemos? Mujer virtuosa. Mujer Quedaqkunaqa privilegiado palabrawan kanqa, gloria Señor. ¿Cuántos están alegres? Llaki sunquntin hamuran kanan kusisqam kutin. Ah, temanchik kachkasqa la mujer virtuosa. Amén, hermanas. Libro de Proverbios 31, 10. Ichwayki mamá, qampa leemos. El libro de Proverbios 31, verso 10. Kay kuyayllapaq. Despacio más kayki, despacio más kayki. Bibliaykichikta amam tapasqa kanqa, kichasqam qalaypa kanqa. Gloria Señor. Libro de Proverbios capítulo 31, verso 10. Ari. Mamacha, manapas lencho. Mana uyarinñachu lencho. Pero paypa yanapana, hermanas. Mana yachaqkunam, ñuqapas mana yachaqmi willachkaykichik. Uyarispa takyachisqayta. Gloria Señor. Hermananchik pastora leeykamunqa. Libro de Proverbios, capítulo 31, verso 10. A ver, mamá. Amén, kaynata nin kichwapi, gloria a Dios. Uyarinkichik. Llapan warmikunata ñuqamanta qallarispa rimapayawanchik kaynapi. Allin warmikunaqa sasa tarina. Alhaja rumimantapas aswan valorniyuqmi niwanchik. Amén. Ima nisqan, mami? Allin Allin warmikunaqa sasa tarina. Mami, allin warmikunaqa sasa tarina. Chay alhaja rumimantapas ancha más valorniyuqsi. Uyarichkankichik. Kusikamuychik makita uqari uyariqni. Kunan nisunchik. Turbacionllaña hamuptin, tentacionllaña hamuptin, Diosllataya ruygakuykuy yanapaykullaway nispa. Amén. Entonces, kay sumaq palabrata yarishkanchik. Imaynataq chay alhaja rumichaq kanman, gloria Señor. Chay chaykita pasachata ruwaykusun. Kayta qawachikiman. Kay feo qachqa, ¿sí o no? Pero kay rumita, mira, qawamuchkankichik. Sumaqchachu kay rumi? Feo, ¿sí o no? Mira. Qachqa, ¿sí o no? A ver, qaway. Wiyo, wiyo, qachqayo, qachqa, mana, alhajachu. Mira. Kay rumi feollaña, ¿sí o no? Qhichqayo, qachqa. Mal rumi. Hermano, qawamuchkankichikchu? Manam Dios tayta munanchu kayna qachqa sunqu warmita. Haykapataq kayna rumi hina sunqun rumiyarun? Puntataqa niranchik, hermanos, Espíritu Santo yanapaykuway. Tusukuranki Espíritu. Kunanqa ay empujamusunki hermano ministeriokuna hinaptin nadata kaymanta anallaman kuyurinchik. A su nombre. Kayna duro sunqum kachkankichik. A ver, tantearikuychik warmikuna, kayna ukuyu. Ya, kayta dejaykaramusunchik hinaptinqa, kayta dejaramusun, kayna ukuyuqmi manam. Kayna ukuyuqmi rikurirunchik, hermanos. Mira, huktañataq nisayki. Wakinpañataq kaynallaña kachkan. Taksachallaña. Pero hina durullaraq, hermano. Sasa pastor papas kallpanchanalla. Diakunaraq munan visitanata. Kikin diakuna puram peleachkan visitanakunanmanta. Ay, ñuqataq pastoraq manañam cuenta tomawanñachu. Pastorqa piormi. Kayna, kayna ukuchayuqmi kachkankichik. Taksayarunmi. Wak hatuntaqa wikaparunkichikña. Católico kaspan wakna qiqata saqsaq karankichik wakna millaripas rumiq, ¿sí o no? Pero kaynallañam kachkan qamkunapa. Taksallaña, ¿sí o no? Manachu kunan kayta qarquruspa lluqsiruwaqchik allin, hermanas? A su nombre. ¿Cuánto dice gloria? Chay allinta huk taki. Qaqallaraqchu, rumillaraqchu. Allintam chay takinchik, ¿sí o no? Mira, kayna challallam kachkan. Pero huk rumicha rikurinmi kay, mira. Kayqa nada lluchkacha, ¿sí o no? Pero feroraqmi kay rumipas. Más kuyaylla. Mayupi qawankichikchu ríopi totalmente lluchka lluchka rumi. Yaw, waqa uruchus ninapaq hina aw. Yaw, kanmanpas chik chay bendicionchapas kayna ríopipas riki. Huk warmam uyarimuchkanmanta redes sociales, huk warmam karqa Cajaspi. Pastorapa warmanmi. Hinaspanmi mochilanman pasas escuelanmanta samamuspachu chay warma masin pusarura mayta chay rumiman. Rumita qipikaramusqa, hermanos, kuyayllapaq chipipipichkaq. Hinaspam ni ma ma urutam tarikaramuni ma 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 niptin ñuqaykuqa pastorawan kachkaran, pastora pastora karaq Cajas. Hinaptinqa ima warma imata tarikaramun. A ver, hija, nispa kichaykuni bolsapi kasqa. Llapa kuyayllapaq rumi chipipipichkaq rumita ríomanta aparamusqa. Kayqa uruchumi nispa nin. Chaychapi qawariptiy huk rumi kasqa chipipipichkaq kuyayllapaq lluchka lluchka, hermanos, qawaptikiqa casi oro hina. A su nombre. Chaytam chay niwanchik ñuqanchik, más que nada la palabra de Dios nos va a refinar, hermanos. Amén. Kaycha lluchka niqcha, ¿sí o no? Ñaqa apamusqayqa feo, ¿sí o no? Ya chay uchuychallañam durisaykichik kachkan. Manam pinqaypaq nimachiwanchik. Qaqallaraqchu, rumillaraqchu, Diosta suyach. Manam rik, a su nombre. Imaynañama chaynaqa suyachun, ¿sí o no, hermanos? ¿Cuánto dice gloria? Amén. Otro punto. Kay. Mira, hermanos, kaychañataqmi, mira. Hermanas, siervas, mujeres, Pedropa manam manam allinchu kayta chura. Haykataq orakunki tusi tilanchik, hermano? Sapachallaymi ñuqa vigiliar. Vigiliata ruwakuni, sapachallaymi ay hora vigiliata pasakuni 12 de la nochita munani pipas qayamuwananta. 12 de la nochita apariy celularniy número Dios qayamuway. Chaypi tukunakurusun, chay demoniota qarqurusun, hermanas. Kanan tiempom qalay pastorpa ukunpi kay kachkan. Escúchame. Puntataqa niraku poder, poder niptinkum ñuqapas hasta verdaypim mana soportaqchu kani poderta, hermanas. A su nombre. Hasta pampatapas seqaykururani, hermanas. Gloria al Señor. Qalay pastormanmi kay yaykuni. Ima ninkichik? Mana kaypi llapa pastor kanchu. Waqtaruchwanpas kay kaspiwanpas. Hermanas, qalaymanmi kay yaykurun llapa obrerokunaman predicaqman yaykurun kay hasta ñuqamanpas kay parte parte yaykumachkan. A su nombre. Hermanos, qalay. Pedrowan Eliasqa Eliseoqa manam kayna ukuyuqchu kara. Ichi ima ninkichikchu warmikuna? Pedro, Eliseo, hermanos, Elías karqa hinaptin su seguidor imam kasqan, hermana? Eliasta pitaq seguirqa? Eliasta pitaq seguira? Poderniyuq kaptin, manachu Eliseo? Kunanmi yachanki. Eliastam qatirqa podersapa kaptin Eliseo. A su nombre. Kunan tiempo warmikunaman rumi rumi sunqu warmikuna kan, ¿sí o no? Caprichosa warmikuna rabiaspaq rabiarunki hasta llumchuypaqpas. ¡A su nombre! Aunque te dice, no sirves, pero tú vales mucho. Valenki, mi hermano. Warmichakunam orakunchik. Warmichakunam taqanqarik mikuyta apamunmi chay machuchan china palomachaman, ¿sí o no? A su nombre. Chaysi, amadas hermanas, ñuqanchikqa qamkunaqa mamitakuna valorniyuqmi kankichik. Imayna kaspapas Está viendo las redes sociales. Ayunaranki wawakunapaq llumchuyamam rimankichik hanaypi huktas predicakuchkan. Valorasqa warmikuna kanchik. Warmikunataqmi Jesusta Kaychata nawan trípode sayaracho. Ah, Voy a traer trípode. a ver. Gloria a Dios. Apamusqankichikchu Proverbios 31 10. Imatataq yachachisqanchik pastora? No es foto. Este es en vivo. Lliw qayamushkankichik kunan hinachalla. Vivo. Qhawachkan lliw runa qhawashkanki redes social. O sea, kunan pasasqanta pasakuchkan. Mana fotochu kay. Huk textochallawan kuyayllapaqta yachachkanchik. Ilustración rumichakunata qhawarichiwanchik. Qachqa rumita qhawarichiwanchik. Chaynapas kachkankichik, hermano, sudra quyu papa sudrakuna. 8:3. A ver, fuertita mamá. Amén, gloria a Dios. Kaynata Así, así. Uyarimunchik, atin. Claro. 1 Corintios 8, 3, kaynata, gloria al Señor. Diosqa kuyaq runa, Dios kuyaq runaqa Diospa riqsisqanmi. Dios kuyaq runaqa Diospa riqsisqanmi. Uyarinkichik. Es una kaymi textoykichikqa kanqa. 1 Corintios 8. A ver, ima ninkichikmi? Kay lawpi 1 Corintios 8. Ima nisqan? Dios kuyaq runaqa Diospa rimaychik. Diospa riqsisqanmi. Gustasunkichikchu? Hermana, llupashatam nanaynikichik qhawachkani. Llupashatam nanasunkichik pasaspa pasascha wirpuykichik. Manam sanuta. Kay palabrata manachu takyasiwaq, kay palabrata apakuwaq, kay palabrata A su nombre. Mira. Kay textotam apanki. 1 Corintios 8, 3. Pero temanchikqa kachkan la mujer sabia. Amén. Nichkan hermana, la mujer virtuosa. Y pero kachkan 31, 10. A su nombre. Disculpe, mamá. A ver, Biblia grandes. Biblia grandes. Alcen todos. Jala, jala. Y mujeres, Mujeres. hatun Biblia. Gloria al Señor. A ver. Cuenten, cuenten, cuenten. Haykataq chay Bibliayuq hamurankichik, haykapataq faltan? Huqarichik qichwatapas. Kachkantam uñacha pistolacha, pipacha pistolacha. Yupaykamuy papa. Warmikuna armadam kasqa, qarikuna desarmado. Pipataq faltan? Huqari hija, huqari. Ahora sí. A ver. Chiquito, chiquito, salmusha, Ah, chiquito. Salmos, salmuscha, kanmanchu. Bajaychik, uñacha kanchu manachu. Salmusha, salmusha, chiquito. Salmuscha. Manaña warmikuna usanikuñachu chay A taksachata. ver, sin Biblia, kan, de repente por ahí. Sin Biblia. Kanraqchu mana Biblia. A ver. Biblia, sin Biblia. Dos, Mana Bibliayuq pitaq hamura. dos sin Biblia. Chaypi kanchu. Manam qalaymi Bibliayuq kasqa. Iskaylla mana Biblia kaypi. A ver, ofrenda mamá. Ofrendatas pagaykapusun ruwasqanchik. Aleluya. Gloria a Dios. A ver. Bendito. A ver. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Diezmemos, hermanos, para la obra del Señor. Diezmemos, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra. José Iván. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Cuando yo ofrendaba, algo yo sentía. Cuando yo ofrendaba, algo yo sentía. Cuando yo ofrendaba, algo yo sentía. Era la presencia del Señor. Era la presencia del Señor. Gloria, gloria, gloria. Gloria, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Gloria, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Gloria, aleluya. Era la presencia del Señor. Era la presencia del Señor. Cuando yo ofrendaba, algo yo sentía. Cuando yo ofrendaba, algo yo sentía. Cuando yo aleluya, Algo yo sentía. Era la presencia del Señor. Era la Presencia del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, Hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá. Hermanos, Amén, hermanos. Vamos a orar. Uqariychik llapachallaykichik makikichikta. Nanayniyuqpas, iquyayniyuqpas, problemayuqpas uqariy. Banco debikuqpas wawayki estudiananpaq necesitanki, pero chaskinki puede uqariy makita. Gracias, amado Dios, eterno, poderoso, mi Dios. Eres mi rey, papá, gracias. Porque tú sabes, conoces, Padre, debilidad del hombre, debilidad de esta mujer. Papá, administradora, papá, gloria, Señor. Bendece, Padre Santo. De aquí enseñanza, papá, vas a leer, papá, bendecido, Padre. Al Padre, al Hijo, Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Sigue trabaja, gracias. Permiso. Amén. Tomen asiento, hermano. Pagarullanchiña impuesto con gloria, Señor. Sí, hay con hermana, hay con gloria, Señor. Papanchik mangoyconchik, hermanas, hay que cosiconquichik. Hermana, ¿verdad? Ah, Taita Dios, yumpastam kusikun kay warmikuna palabra yachaptinchik. Dios kuyaq runaqa Dios riqsisqanmi. Dios kuyaq warmiqa Diospa qhawapayasqan cuidasqanmi. A su nombre. Hinaptinqa kunan ñuqanchik yapaykusunchik kay hermanos, mujer virtuosa es, hermanos, más bendecido. A su nombre. Libro de Proverbios 31, 31, 11. 11 maña pasaykuchanchik. 31, 11. A ver, mamá, qichwaykita. Qichwapim ancianakunapaqpas manapas uyarinchu. Mamitanchik qullqintan yupakuchkan, gloria, Señor. Nintaqmi wasikiwanpas qullqikiwanpas Diostaqa sirve nin. A su nombre. Wak wawatataq corriente pasaruptin, hermano. A ver, imanintaq 31, 11, mamá. Qichwaykipi. Gloria a Dios. Kaychaman hamusqayki fertichata. Gloria a Dios. Wak chawpichaman. Wak chawpichaman pasar. Uyarimunaykichik, hermano. Castellano entendiypaq qichwa ñuqapa Señorpa nirani qichwalla ima nispa rikami papanchik. Aleluya. 31 11. Chayna warmipaqa qusanpas tukuy sunqunwanmi confiakun, manam imanpas pisinqachu. Aleluya. Chayna warmikuna kasunchik hinaptinqa qusanchikpas imaynatas confiakun? Tukuy sunqunwan confiakun, hermanas. Gustasunkichik? Chayna warmikuna kasunchik mujer virtuosa hinaptinqa qusanpas confianza ñuqa pegaykuwan esposo ninanis maypiña kachkanki hija chayrunki pichanaki ari chayruni aya mikuchakuykuspa puñukuykuyña mana ninchu perdichkanchik kaynachkanchik waknachkanchik imachik pasachkan nada. Confianza a su nombre. Qusanchikpas qusanchikpapas confiakuykunanpaq hinalla cambiakurusun. Amaya hermanas kasunchu hinalla kayna carácterninchikwan. Nisqaykichik qharikunaqa amurllapaqmi, machuchakunapas total amurllapaqmi. Allin imata ruwaykuptiki payqa danzanmanraq uña chita china chay merinochakuna manachu. Huk noticiachata willaykiman. Hukmi pastorniy kachkan Puente Piedrapi. Aygadukurusqa. Hinaptin chichuchakunata ovejatañataq apaykura kuriki cumplimientota. Pachuchañataq chichucha kara hinaptin warminqa ninsan wiksanchallanta mikuruymanqa nakakurusunña ya apurayña nin munanchu pastorqa. Ovejachaytaqa ama nakaychu. Wacharusqa merinuchata mami. Kuyayllapaq merinuchata wacharusqa hina chayllam wintichka. Chayna merinucha hinam danzan esposonchikqa, hermanos. Cuando ñuqanchik, verdad, allinta portakuptinchik a su nombre. Hermana, pastoratañataq chiqnikusqa. Manam creeranichu. Lluqsiruspa qhawarama imapas mamita felicita. Kaynallam kachin merino pastorpa ushuychalla kimsa killallayuqllaraq pastora yaykuykun. Kaynatam pawakuykun takawan chay uñacha. Hinaptinmi almirakuruni, hermanos. Riqsinmi ovejachapas, riqsinmi animalpas. Nirariki nakaruptinqa chay ovejachaqa wañurullanman karqa. Qanmi munaranki nakawaspa wañunayta nistinqa. Pachucha takan, hermanos. Kaynachalla mirinucha takasunki. A su nombre. Y chaynas qusanchikpas confiakuykunanpaq hinaya warmikuna kasun. Amaya discutinakuruspapas mamaykiman siqaykuychu, mamaykiman kuriy. Kanan paya warmikunam rakinakuchkan. Masayuq warmim rakikuchkan. Llumchuyniyuq warmim rakikuchkan. Hinaptinqa imaynañataq llumchuyninchikkunaqa vidat pasanqa a su nombre. Sudram rakikuchkan. Ichimanin pama. Kayqa manam huk momento willasqaychu. Noticiakunapipas corrichkanmi, hermanos. A su nombre. Kaqaya nin kaypi. Yapaykuy chaymanta punta kaqkunata. Ajá. Chaynaqa warmikuna, chayna warmikunapiqa qusanpas tukuy sunqunwanmi confiakun. Manam imanpas pisinqachu. Chayna warmi kaptinchik tukuy sunqunwan confiakuwanchik. Ya pasakuy hija obramanpas tukuy sunqunwan confiakun. Mana imapas cambipipas pisinqachu mikunanpaq kikinpaqpas. A su nombre. Uqariykichik makichik. Iskaychallataraq textota yachachkanchik, pero huqa textoykichik kachkan apakunaykichikpaq. 1 Corintios 8 8 3 textoykichik. Kayñataqmi richkan, kayñataqmi richkan enseñanza, hermanos, mujer Bertosamanta. A su nombre. Ya, ya pachaykuchwanchu. Tusita, a ver, tusita leika mama. A ver, tusinin kaynata llapanan uyarisunchik. Kay chawpichamanta mana qipapi kaqkunaqa uku chaymi busllay kay. Amén, gloria al Señor. Amén, pero atento, ama hawata qawanki puntapi kachkan palabra mana ya qipapichu. Chayna kaspa manam ruwayman churasunchu. Chaymi ñuqapas kay palabrata yachaspa ruwayman churaspa kaypi tarichu sino maypi kachkaymanpas kay. Amén, ñuqapas ukunchik esposo wañukuptin iskay wata pastoriachkarani llaqtaypi viuda. Amén. Pero chaymi razontam kay palabra nin, gloria a Dios allin sayaptikiqa papanchikmi kasqa viuda. Imam kasqa Señor ñuqanchikpaq? Hayk'ataq viuda? A ver, primeramente viuda Novionchik. Pitaq viuda kaypi kasqa? Viuda kuma kachkankichik. Pichqa, amén. Kay mamita viudam kay puriqmasi. Amén, pero chaymi nin Señorñataq Dios se defensa viudakunapaq. Dios es defensor de las viudas. Wawaykunapas taytanmanta firmano los 11, pero Dios me waykunata uywakun. Amén. Uyachkankichik. Gloria a Dios. Kanan taw istuch wanka dejaykus pa pasakamuni. Multuma riqla ñuqapas kaypi kachkan mamitawan riq. Amén. Gloria al Señor. Hayk'ataq chayna munankichik puri ñuqa nirani Señorta. Llaqtaypi kaspa chayna puntapi sayaspa nirani Señor. Munanim purita papay palabrayki apayta munanim hinallapi manam kaytaq munani imaymi hurquwanki Señor. Chayna orakuchkaptiymi Señor niwara mediante chaymi Espíritu Santo riqsina mamita nisqanmi hay tres clases de espíritu de carne de y gloria a Dios de diablo y de imam aychamantapas diablo mantapas Dios mantapas amén chay riqsini chaypi a veces confundichiwanchik ñuqa chaymi nirani riqsinataqmi por sus frutos conocerías nin chay mamita nichkan wawanpas evangeliochu casadochu servinakuqchu imaynam kachkan amén. Gloria a Dios hinaptinmi ñuqapas Señor nirani papay munani mana riqsisqa llaqtakunaman chayachiwan nispa aw kanan riruniñam puriranichu puntata hinallapi tiyakuqmi karani ñuqapas qamkuna hinapas. Amén. Pastor dice taykuwanchu, pastor urawanchu, u pastor niwan waknata kayna nispa. Pero ñuqa mamitawan riruni primeramente riruni pichanaki, rini waykanta kananpas kaymi gracias. Y munaniraq masta puriyta. Amén. Hayk'ataq mamita tiene palabra apayta munanchik. Ojalá makita. A ver, pikunam. Mamita hina. Pitaq pastora felicita hina puriyta munan. A ver. Hatarichik ya, hatarichik. Hatarichik. Capaz riqsiykichik huk mamita siempre chaymi cuatro montaña putiyam Huancayo testimonio willakuspa. Chaysi wawayki evangelioman yaykutin ama contram kanachu. Aw chay razonta mamita nin. Ñaqapas kantaqmi gloria a Dios nispa familiapas mamakuna wawakun evangelio yaykutin contrampi sayari. Chiqnikuq. Qamkuna mana chayta pasarankichik. Mana qamkuna mayqanllaykichik pasarankichik chay pasarankichik. Mana mamaykichik contraykichik hatarir. Mana hermanoykichik contraykichik hatarir. Aychamanta hermanoykichik, aycha mamaykichik. Amén. Amén, gloria a Dios. Pero ñuqapas kachkani kaypi mamaypapas denunciasqa. Yakunap ay, pero Señorta me llama, Señor, tú eres mi defensa. Chayki hapi kachkaptimi, alma disputi wañusqa. Hinaptinmi nirani, Señorta pastoreachkaspa, Señor, manam atiriñachu kaykamallaña, Señor. Pero Señor me niwara, hatariy puriy nispa. Chaymi ñuqapas niykichik warmi masiykichimi kani, huk ichapas kaywan qamkuna kallpata hapiwaqchik. Kaynata niwanchik palabra. Onceta, once no, dos. Amén, gloria a Dios, kayna nin. Payqa kawsanan payqa kawsanan punchawkamam allinta ruwaspan qusanta kusichinqa nin. Amén. Huk warmi ima nispa? Hasta qusayki kawsanan y warmi kawsananchik punchawkamas allinta ruwaspa qusanchikta llakichisun aw kusichisun. Aleluya. Kusichisunchu qusanchikta llakimanchu qaykurusun. Kusichisun kanan chayaspay kusichinki. Ñuqap taytakuchay renegado ñamuchik hinaptin kaynata wallqakuruni. Kuyawankichu? Kuyawankichu? Hasta que me dices kuyaykim niwanaykikama. Mam kachaykusaykichu ha? Tukuy punchawpas kasun mana mikusqapas. Iskayllallayku hermano. Mira, imaynama Dios taytaqa hermanas, chaynalla kusichiychik esposoykichikta hermanas. Chayna portakuspaykichik hermana. A su nombre. Hermana, paypa de repente wakinmi nin muchanakustin puriqkunaqa aparentan kuskachalla purichkan wasinpi huykunakuchik wasinpi celosanakuchik wasinpi astawanmi kayna palabrata predicaspa pay huk llaqtapi ñuqa huk llaqtapi pay huk llaqtapi palabra predicasqaykipi hermano pay podernin chayamuchkin ñuqa taytap atiyninwan chaymi Zacarías Elizabeth karqa ambos ungidas, ¿sí o no? Manach paykuna hukman kanmanchu kara. Pay espíritu hukwan, ñuqa huk espirituwan kanmanchu kara. Señorpa espiritunwan, a su nombre. Kusichinkichikchu, a ver makichik uqarichik. Primeroqa Jesucristo esposotam kusichisunqa. Hanaq pachapi kaqtam. Hanaq pachapi kaqtam kusichisun, a su nombre. Hinaptin esposonchikpas kusikuymanta manam ñuqanchikta digan allinta predicamuy nispam kusikullanqa, hermanos. Chayta churichkan pasakuy niwasunraq, a su nombre. Haykata kusikunkichik. Ima librota wawaykunchik? Proverbios 31, 12. 31, 12. 31, 12, ¿no, mamá? 31. No, Proverbios. 31. Ya, vamos. Ya pasó. Proverbios 31, 30. A ver. Libro de Proverbios 31, 30. Amén, gloria a Dios, chaynata llapallanchik atento con kaman qawamuspa. Atento, atento, atento. Uyarinchik mastas asuykunanchik Dios. Amén. Gloria a Dios. Hina wak chawpichaman. Hina wak chawpichaman. ¡A su nombre! Amén, gloria a Dios. Kaynata nin Proverbios 31, 30. Kuyakuyllapa kawsaq buena musa kayqa tukuruqlla. Tayta Diosta respetaq warmim ichaqa alabasqa kan. Amén. Kuyayllapa señorita, kuyayllapa karanchik. Kuyayllapa puntataq karanchik. Kay kuyay kaynataña yuyaruni. Mira, payta qawachkankichik. Kuyayllapa, kuyayllapa señorita. Chayqa tukurunmanmi. Pero hermanas, yapachaykamunchis, yapachaykamun. Fuerte, kuyayllapa. Amén, gloria a Dios. Haykata kusikunkichik, uyarimuchkankichikchu? Kaynatam nin Proverbios 31:30. Kuyakuyllapa kaw kuyakuy kuyakuyllapa kaywan kaywan winamusa kayta kay kayqa tukuruqllam nichka. Amén. Tayta Diosta respetaq warmim ichaqa alabasqa kanqa. Amén. Kuyay bellezanchik tukurunman. Pero todo eso respetasun Diosta hinaspaqa alabasqa kasqa. A ver, uqarichik alabasqa kanapaq, alabasqa kasqa, alabasqa. Aleluya. Gloria, Señor. Kaytatay aywakachari imaña machay makikuna chay diezmo suwakuq, primicia suwakuq, papakuna mana ¡A su nombre! Haykataq kusikunkichik. Anotakuchkanki mamá. Ahora sí, anotakuy mamá. Ya, Proverbios 12:4. 12:4 ima nimuchkanki. Haykataq casadokuna kachkanchik uqarichik makichik. Casada warmikuna uqarisunchik makichik. Ama culpasunchu esposoman. Si ñuqanchik Diosta kuyaspaqa sunqumanta maskasunchik upallachalla. Ama gritaspapas. A su nombre. A ver, ima dice el libro de Proverbios 12:4. A ver, mamá, ¿quién kaychaman sali? ¡A su nombre! ¡Gloria a Dios! Mira, Amén. Kaynata niwanchik libro de Proverbios 12, 4. Allin warmiqa qusanpa kurunanmi. Mana allin warmim ichaqa qusan qusan qusanpaqpas tullu nanaymi. Amén. Unquyni, hermana. Huk alli allin warmi qusan, verdad, qusanwan respetanakuq warmiqa, hermanas, qusanpa corona. Haykataq corona kachkanchik. ¡A su nombre! Manachus kasqanchik corona. Wak wak runa wañunman waknanira imallatapas apamunchu. Chayqa manam coronanchu kanchik. Imaña kaptinpas allintach mamay sipas kaspa pay sipas kachkan. Hawapayaykuwaq karqa chakimanta uma puntakama. Manaraq casarakuchkaspayki. A su nombre. Imapaqñataq kanan últimospiqa ninchik. Ya rakikusaq kaynata waknata yanqa muy tarde. Piñataq munasunki wawayuqta. Piñataq atendisunkiman. Hasta padrastuqa mikusqanmanta riman. Padrastuqa cebada sopata chay envenenado machqaykurun aswan waqay wawaykiqa mikurunña nispas nin waqay siña kachkan nispa padrastuqa manam hermanos qusaykim imayna kaspapas aguantasunki imayna kaspapas apamusunki manaña kaptinpas mujer sabia kachkanmi harinachayki chay viudapa hinapas harinachayki nadachalla chay harina masa puquchikuykipi puqurunqa alli allinta mana tukuyta pankikitapas mikuruwaq mana tukuyta masa muratapas lechiyuqtaraq haychirus mikuruwaq. Hermanos, chaymi chay mujer sabia a su nombre. ¿Cuántos dicen gloria? Hermanos, pipas pasanqa momentos luchata. Pitaq matrimonionpi kuyay chayllapaqta casarakusqanman pasan. Hermanos, kimsa wata imaq sumaq sumaqchatam nisunki. Kuyayki mami amaña kamatapas mastakusan zapatuykita lluchuykusan ñuqa nispam tukuytam promesatan ruwanqa. Chaymanta pasarunqa hinaptinqa qanwan casarakurani wak warmi trabajadora nisparaq riwachwan a su nombre. Diablo usaptinqa rimanmanmi a su nombre. Pero Señorpa usasqan kaspaqa kuyasunkim hermanos imayna payachallatapas imayna kakuqtapas imayna genioyki kaptinpas esposoykiqa hermanos a su nombre. Haykataq cambiakusun. Aleluya. Haykataq kusichisun esposota. Kunanmanta chiki mira. Imatataq mikuyki gustan qusayki? Ah, chay qarichaqa allinmi kachkan, ha? Ñuqapaqa Huancayuman lluqsiramuspan raspanña kunkanta. Ingreído es para mí, es mi hijito, es. Nene, eres mi hijito, tú no tienes mamá, tú no tienes papá, tú no tienes hermanas, nada, ni siquiera nadie no te mira. Yo soy tu papá, mamá, yo soy tu hermana, yo soy tu todo. Ñuqa kani mamayki ingreída, pero qampas ingreído, mi hijito. O llaqtata rispa chulalla waway kachkan. Hatun machu jovenñam waway nini. A su nombre. Hermano, ¿verdad? Pay, pay murunta ñuqapañataqmi cevichita. Iskabichi gallinata mikun. Iskabichi gallina kaptin kutiramuman karu karumantapas hermano. Chaytachu yanukuchkanki nispan a su nombre. Ceviche paypaq gusto. Ñuqañataq mikuni ñuyu birindayta murun supata. Kayna murun supakuykun moteyuq hina chay chik perpi kachkanipas. Murun hapikun allinta, hermanos, a su nombre. Charkichayuqta ñawan, a su nombre. Chaysi, hermanas, huk warmi ñuqanchik tukuy geniuchayuqta esposutapas aguantaykunchik. Mamanqa wikaparamunmanmi, hermanunkunaq negarunmanmi, pero ñuqanchikqa paytaqa aguantanchik imayna kaptinpas. Pero Diosqa cambianmi. Espíritu Santo yaykurusun hinaptinqa Espíritu Santotaq manchakunmi. Totalchatam esposoy manchakun. Yawchalla algo rupariymi hapiwan. Labriki kaptin. Católico kaspan, mira, católico kimsa wata kara payqa. Ñuqañataq obrapiña purichkani. Ñuqa obramanñam nacirani Pablo hina, manam ñuqa nacirani, hermano. Yanqa, yanqa pierde tiempoypaqchu, hermano. Obramanñam nacikurani. Bautizakuruni, entregakuruni, bautizakuruni, ya obraman pasakun. Unquqkun ura, wasaykichu nanachkan, hígadoykichu pudrisqa. Diosmi cambiaruwan, sanidadta paymi apamun más herido pasar vendaykuchu nispa. A su nombre. Ñuqaqa pasakuni obraman. Hermanos, kimsa wata payqa miskichaq tomakuq. Hinaspan tomakuspan chayaramun. Lay la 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 kustinmi yaykuram ñuqallata predicasqayman kutiykuq kani. Atendinaqa wawat bañachinapaq hina yakuta qunicharachini mana rupaqtaq rupaq haytaruwan. Chay tibio challa wawa bañachikunacha tinacha ruwaruspay sinkat botasnin turquruspay chakichan lavaruspay apay cambia camaman pawaramuspa. Si allin hermanacha kaspaqa servisayta rantiykapamuway. Kikiypa qullqiywan manam qanmantachu mañayki. Kaytañataq ofrendayta Pablo Acuñam aparunki. Kaytañataq diezmoyta aparunki. Nispanmi pay mandakuq. Yana bolsapim rillani rantiramusaq yanallata. Vecinokuna qawaruspaq niwanqachik tomakuchkan hermano felicit niwanqachik. Santo Dios rantiyku. Aparuspay hermanos quykuptin allin hermanacham kasqanki. Pero hoy es siervo de Dios. Hoy es hijo de Dios. Criatura sirviendo a Dios. A su nombre. ¿Cuánto dicen gloria? Maykunam riqsinki, mamita pastoram riqsin esposoy. Ñuqam kaykama simisapaq kani, payqa mana. Payqa controlakuy yachaq, payqa generoso, payqa huk humilde siervo, mi hermano. A su nombre. ¡A su nombre! Hermano, kayta willayki, ñuqapa vida pasasqay, hermanas. Pero chaymi kutiykamuspa kaptini hukpiqa nin, manachu sutakuruta Ramon riqsinkichik? Manachu qayaruwaq Ramonta nin. Nunca niranichu evangelium iñikuy nispa esposoy. Amam rimapayawankichu evangeliotaq chiqnikuni. Qamllam kanki evangelio. Ñuqaqa purunguykunapim yakuta apakusaq, infiernoman rispaqa tallichakuykusaq, frescaykuwanqa. Ñataq ruparichiwanqaku chay satanaskuna kaynata tanqaykuwaspan niwanqa chay kay waqrasapakuna tallikuykusaq, hina satanas hawanmanpas talliykusaq nin. Chaynam ñuqaqa kakusaq. Huk p'unchawqa nin, manachu Ramón Sotacurutawan Hilario Ortizta qayarapunkiman nin. Imapaq nini. Quiero entregar y quiero bautizar nin. Un día se ha decidido, hermanos, entregar y bautizar. Ese día entregó, ese día bautizó. Aleluya. Yo no obligaba, yo no decía, ¿por qué no vas rakinakusun? Sapallaylla predicakusaq wawaypas kanchu, piniypas kanchu. Qamtañataq atiendichkarayki, qamtañataq kaynataña aguantachkarayki. Nada, Señor. Es mi matrimonio. Borrachuwanpas puñuy. Pero Señor, qosusqaykim chay qosaykiqa, a su nombre. A su nombre. Mira. Chayaramun hinaspan pasachin chanchasman. Chaypim Ramón Sotacuro Hilario Ortiz bautizaykun esposoyta. Chaymanta yaykurun diácono, diácono. Manam pastorchu yayku. Hermanakuna pasaykachimuyni. Yanukuyta gustan hermanakuna mikunanpaq. Yanuchakuyta gustan. Cocineropas kaymanmi yanukusaqña. Manam nunca yanuranichu pero qampaq. Pero kunanqa ovejakunapaqmi yanuyta yachariyta divini nispa. A su nombre. Ese es servir a Dios. Pasarás lucha, pasarás prueba, pasarás crítica en tu matrimonio, pero Jesús te va a ayudar. Jesús te dará, hermanos, fuerza. Jesús te va a cambiar tu vida, hermano, para que tú amas a tu esposo. A su nombre. Hoqariykuchik, hermano, cosechisaqmi esposa. Chaymantaqa, hermanas, paypin purin imaynata hija programasun. Wistata ruwaptiyki imaynata hija kaynatam, pero qam ya yachachiway imaynatam programasun. Pitaq predicanqa, primero predicapkanqa wistata ruwaptiyku, hermanos. Kay paypin ñuqañat mama espiritual hina kachkani asuno. Fíjate, hermanos. Chaynam, hermanos, kay aguantaykuychik si tumanqaraq, kutinqaraq, chay mana allinkuna purinqaraq, pilotaman rinqaraq, ama niychu, kaynawanqa kaymanñachu rakikuspa hawkacha puriq kamusaq cantatu victoria takikuspa. Manam, hermanos. Hamurusunkimanmi problemas, hamurusunkimanmi. Esposoyki kawsaptinmi respetasqa kanki. Esposoyki imaynallapas ladoyki kaptinmi respetasqa kanki. Mana esposoyki kaptinqa, hermanos, kachkawaq malqawasqach viudakunataqa, hermanos, qhawachkan. Antinayuq hinam runakuna. Chaynakunam pasakun, hermano. Pero kawsan esposo hinaptinqa, hermanas, un tiempo, amados hermanos, esposoykiqa fiel kanqa, esposoykiqa Dios serviq kanqa, se espiritupi kawsanqa viuda hinaptinqa chay codiciaqninmi wañurun. Jesusmi kawsachin, Jesustaqmi sipi. A su nombre. A su nombre. Pero espiritupi kaptiki. Chayta nisqayki, hermanas. Chaymi kay esposoyta ñuqa verdad mana mamayuq, mana taytayuq, mana piniyuq, kayna wawachallas, quidarullasqa Lima llaqtapi, tiyunsi uywasqa, kaychaman cadenachata wataykuspa, llapa platanotas montuykuq, hinaptin tutaykuqkama mikullaq chay wawacha, qara qarantintas mikuq chay wawacha, pero chay wawacham esposo, hermano. Manam, hermanos, verdad quejakuymanchu. Y un papá me ha regalado un esposo bueno, para que tengan mis hermanos cuando sea fallecido mi mamá. A su nombre, gloria al Señor. Mastam kuyanku warmaykuna papanta. Ñuqataqa mamayqa may mayanku mancha nispanku chamanku católicokunaqa. Pero papanta masta kuyanku, hermanos. A su nombre, gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik, amados hermanos, Tayta Diospa warmikunataqa ruwaykuwaranchik, hermanos, mana pintachikunapaq, mana, hermanos, ñuqanchik vaquillakunapaq, hermanos, warmikunaqa hina piluchanchikwan kakunapaq, a su nombre. Kuyayllapaq warmikuna. Proverbios 14:1. A ver, mamá. Ñuqayku ofrenda munakuchkaniku mas. Yapaman ofrenda. Bendecidos, aleluya. ¡A su nombre! A ver, mami. Yachayniyuq warmiqa wasintam takyachin. Mana yachayniyuq warmim ichaqa makinwan tuñichin. Amén. Imatataqsi mamita ruran yachayniyuq warmi? Wasintas takyachin. Mana yachayniyuq warmiqa makichallanwansi tuñirun. A su nombre. Manam chaynapaqchu warmi masiy naciranki. Manam chaynapaqchu warmi masiy hamuranki. Mamaykipa wiksanpim akllakusuranki. Diácona kanaykipaq akllakusuranki. Profetizanaykipaq akllakusuranki. Visión qawanaykipaq. Allinchu. Amén. Gloria al Señor. Hermanaykuna, urakamunkichik. No sé may paqarin pichanaki may nichkas. Wasaypi chuño wasay quwankichik imayna chuñullatapas chuño wasqaykichiktas mikusaqchu pasakusaqmi hermano. Martes tengo mi ayuno pichanaki. Gloria a Dios. Martes en la tarde estaré yendo a Lima. O cobramos. Yo no tengo estar sentar casa. Chaymi nini warmikuna hatarinichik. Warmipim kanan timpu kallpa kachkan. Aleluya. Hermano, kay warmi masichaykichikpaq orakamunkichik. Kay piña wak piña Satanás rimayta qallaykuptinpas en el nombre de Jesús defiéndeme, esposo mío, novio mío, abraza a mi papá, a su nombre. Chaymi nin makichallanwansi mana yachayniyuq analfabeta warmi sin conocimiento tuñiparun wasinta. Ima wasimantam riman, manam chay pintasqa material noble wasimantachu, riman sunqunchik ukumanta, palabra takyachispa edificakunanmanta, a su nombre. Palabra que hace al yaqañam hora chayaramunqaña. Chayaramunqaña. Mira, nin, palabra edifica. Palabrataqmi exaltar. Y palabrataqmi consolay. A su nombre. Chaymi chay Espíritu Santopa ruraynin. Amén, hermanas. Warmi masiymi kankichik. Yo sé que nanayta pasankim. Yo sé que pasankim problemata. Yo sé que pasankim qamllataña señalasunkiman. Puntataqa profetizaranki. Puntataqa qawaranki sueñopipas yacharurankiña. Hamunantapas imayna siervo hamunanta. Pero kunanqa apagasqa kachkanki. Kunanqa wak qawachisqay kay yaykuramusunki kayna chakiyasqa kachkanki. Kananqa hermanos kayna qichqasapa yanta hina chaki chaki yanta hina ukuyuq kachkanki. Mira kayna rikurirunki. Pero pitaq culpable, altarpi pastorcho, pitaq culpable, provincialpi presidentecho, secretariocho, tesorerocho, paykunachu manam culpable. Kikikichikmi descuidakururanki, mana orakuspa, mana ayunaspa, mana Diospa wasinpi nispa. Papá, yo soy culpable. Humillakuyá kasaq, kuyanakuyachaqyá kasaq. A su nombre. A su nombre. Mira papanchik chaynakunata yachachiwanchik. ¿Cuántos están alegres? Gustasunkichikchu? Señormi ñuqatapas purichikuwachkan. Señormi cuidakuwachkan maypi. Y qamkunatapas munan cuidayta, limpiaruyta. Chay pudrisqa, chay ninriki, chay ukuykichikpi prolapso, chaytapas sumaqchallatam kutiykarachispan hukchataraq cambiarunman. A su nombre. Tulluchaykichik nana, chaychakunapaqpas qamkunaya ama descuidakuychikchu. Manataqmi todo tiempo, hermanas, dejakurunaykichu. A veces dejakuruspaykiqa Mastam hermanos iquyayman chayaruwaq. Wawaykiqa aparusunki nakaqmanmi. Maypitaq nakaq? Manam kay uray wayqupichu nakaqa kachkan. Hospitalpim nakaqa kachkan. Chay nakaqmanmi chay profesional wawakunaqa arrastarusunki. Mana munachkaqtapas camionetanman siqaykachispam aparusunki. Manam chayqa tarinqachu chachuta. Manam chayqa tarinqachu progeriata. Hospitalpiqa tarinqachu kay hermanos a su nombre. Huqariykuy makichik, gracias. Haykata kusikunkichik, hermanos. Diospa cosasninman hapipakuyqa huk clase. Mikusqaykipas chaycham kay obrapi puriqkuna takinman. Mikusqaypas mikusqaychu, purisqaypas purisqaychu. Diosnillaymanta pensariptiqa, Diosnillaymanta yuyariptiqa, a su nombre. Huk punchawmi ñuqata pusakuwanqaña. Dios Tayta tomakuwanqañam ñuqata. Hinaptinmi kay Paucaray llaqtamanta qamkuna quidanaykichik. Ñuqapa reemplazo, ñuqapa cambio, ñuqamanta masta willakuq, ñuqamanta masta rimaq, ñuqamanta masta restaurakuq. Amaña kayna kaychikchu. Dios Taytaqa nin, hayasurankiqa mamaykipa wiksanpi huk punchaw profeta kanaykipaq, evangelista kanaykipaq, pastorianaykipaq. De repente esposota qusunkiman pastorta. Hina pastoriachun. ¡A su nombre! ¿Cuánto dice gloria? Gustasunkichikchu kay palabra, mamitas? De repente llakisqa kachkawaq. Kay wawa imapaq nacera. Manam kay wawa nacerqa, hermanos, yanqa kananpaqchu. Nací para predicar, nací para llevar la palabra, nací para cruzar otros países. Yo no quiero quedar aquí, yo quiero ver salvación. A su nombre. A su nombre. Haykata kay yachachikuyta munan. Timanchikmi mujer virtuosa. Allin warmi kanapaq, cambiasqa warmi kanapaq. No seré buena madre, hermanas. No seré buena predicadora, pero aprenderé estudiando la Biblia. A su nombre. Aprenderé lo que dice la Biblia. Y también sumitaré la palabra. ¿Cuánto dice gloria? Manachu orakuykuchwanchik. Achkatam qawarini corazonnin heridasqata. Achkatam qawarini pastillachakunawan calmante tomaqta. Achkatam qawarini mana perdonanakuy munaqta. Chay perdonpitaqmi kachkan, hermanos, sanidad. Perdonpim kachkan salvación, hermanos. ¿Cuántos están alegres? Kay nanayqa pasaruqllam. Kay unquyqa pasaqllam. Kay qayalluqa pidaymanta cáncerpas pasaron. Kaqaya chinkarun. Llaqtan llaqtan predicachkaptiy, gloria Señor. Qunqurakuykusunchik, hermanos. Dios Taytata mañakurusun, gracias. Yo sé que tiempo hamuchkan. Manaña congregación kichakunanpaqmi tiempo hamuchkan. Manañam congregakun rinkiñachu. Manañam iglesia kichasqa kanqachu. Pawakamuy chayllapi qunqurakuy, mami. Pasamuy, hija. Sunquyku ñuqawasunki. Quizás ñuqatapas mana riqsiwachkankichu. Imayna riqsiwachkan, imayna kawsasqayta, imayna purisqayta. Duda rimakuwaptin, papay. Chay churiki Saturnino kapchata taytay yanapay. Bendice, Señor. Todo pentecostal de Jesucristo. Que sea, papá, que se saca toda envidia, que se saca crítica, murmuración. Vida de gente están aplicando. Que vida de milagros por ellos también, papá. Yo sé que, Señor, Cristo, Padre, aplica. El demonio, cualquier situación, papá, va a hacer. Pero vendría a mi casa, a mi hogar, papá. Siga orando, mujeres. Siga orando, siervas. Yo no traigo medicina. Jesucristo trae medicina. Gracias, papá. Gracias, Padre. Alay, una cosa más, mi padre. Kasi kalay nanay, warmi papi nanay. Nanay, warmi papi nanay. Unay watallachu chay riñon nanan. Unay watallachu. 9 años ya esposonpa wañukusqan. Ishkapa puntan mandanas riñon. Huknin riñonnin uqari makikichikta, hermanas. Mamay warmi mami mañakuni taytay. Perdóname, hiciste, perdóname, papá. Disculpa, papá, por mi culpa. Wasan! Viudakunapa defensornin Jesus kachkan! Maskay, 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 maskay! Demonio, imanaspan kaynata! Kay duruyan warmikuna, papá! Imapi kaqunqari makikita! Gracias, Padre Santo. En tus manos. Ya, wikicha, wichqay. Unayllapaq medicinata chaski. ¿Acaso yanqachu? ¿Acaso yanqachu? En el nombre de Jesús. ¿Acaso yanqachu? Oh, santo, poderoso. Oh, santo. Aleluya. En el nombre de Jesús. Llumpa llumpayta aychaykiwan pukllakurqa. Papá, perdóname, dile, perdóname, papá, perdóname, dile, perdóname, dile. Perdóname, dile, perdóname, dile. Uqari makita, uqari makita. Enemigo, enemigo. Santo, santo, santo. Levanta su manito, levanta su manito. Hacia, hacia, hacia. Dios tayta, ministra kunichu, ministra kunichu. De repente Neema, gloria al Señor, gloria a Dios. Padre Santo, uqari, makichayki, uqari, alto. Mapuyuqnikimanta hasta chaki puntaykikama qawamuchkan papanchik. Examinachian vidaykita, examinachian vidaykita. Llapa chay carácter, llapa chay resentimiento. Llapa chay resentimiento ta qarquy mami, qarquy mami. Chutachari maki, chutachari makita. Espíritu dureza, espíritu incredulidad, espíritu religiosidad, espíritu desobediencia, espíritu toda clase de enemigos, resentimiento. Kuyayllapaqta Dios ruwashan vidaykipi, kuyayllapaqta ruwashan Dios. Vidaykipi kuyayllapaqta ruwashan. Manchikmi Santo Dios, Santo Dios. Kaya kaya papanchik munasqanta ruwakuch vidaykipi, aychaykipi. Cuanto más tú esperas, papá Dios, ahí está. Ahí está papá, ahí está papito. Ahí está poder, ahí está poder, ahí está poder. Busca, activa, activa. Toda dureza, toda dureza, toda dureza. Desobediente cara de. Esposo de papá se lo han dicho. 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 Oh, Santo Dios, aleluya, aleluya, aleluya. Malas actitudes que salgan en el nombre de Jesús de mi vida, de su vida, de mis hermanas. Gloria al Señor, gloria a Dios, gloria a Dios. Búscale, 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 búscale. Búscale sierva, búscale sierva, búscale sierva. Búscale sierva. Chagaya total, desaparece che culebra, desaparece che tarántula, desaparece che manari. Asari che hualpa, asari che juve. En el nombre de Jesús van a saludar Espaiki. Dios pa espíritu. Dios es espíritu, Dios es espíritu. Busca, busca, busca. Gracias, Señor. Líbrame, papito lindo. Líbrame, Dios, Señor. Ayúdame, papá. Ayúdame, papá. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Enemigo, salga de mi vida. En el nombre de Jesús, dile, habla. Toda desobediencia salga. Gloria a Dios. Desobediencia, desobediencia. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, desobediencia. Dile, dile, dile. En el nombre de Jesús, toda espíritu, terquedad, rebeldía, salga de mi vida. Hermana. Salga de mi vida. Hay poder, Gracias. Gloria a Dios, aleluya. Papá, gracias, amado. Tarde, tarde, tarde. Makichayki tarde, gracias, tarini. Tarini, manta. Poder la autoridad, poder la autoridad, poder la autoridad. Papá, gracias, gracias, papá, gracias. Kay duro, kay mi, kay mi papá cascaco, kay mi papá rata trata kachkan lagdi. Qué lindo, papá. Dios te ha ministrado, hermanas. Manam yunqachu ministrarayki, Tayta Dios ministrakushan, Tayta Dios ministrakushan. Según que humillakusqayki, según que waqakusqayki, según que Dios Tayta reconocekusqaykipi. Gloria, Señor, gloria a Dios. Hermana Santa. Gracias Espíritu Santo, dile, dile, gracias Espíritu Santo, dime, dime, Espíritu Santo, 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 dime, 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 enemigo se cansa, se va ahora, Espíritu Santo, Espíritu Santo, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está, ahí está papá, ahí está papá, papá, Espíritu Santo, más que, más que, más que, ahí está papito, ahí está papito, ahí está papito, ahí está papito, más, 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 más. Aleluya, Padre Santo Dios. Gracias, Espíritu Una mujer valor que tiene. Tu palabra me ha edificado, papá. Tu palabra enseñanza ha enseñado. Aleluya, gloria al Señor. Libertad, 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 de Jesús. Bendición, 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 parte de mi Dios. En el nombre de Jesús, Nazareno, ayúdame. En el nombre de Jesús, Nazareno, ayúdame. Gracias, Padre. Libertad, libertad. El enemigo ha capturado su alma. El enemigo ha derramado su alma. Ayúdame, Señor. Mi corazón tiene que ser un paso sencillo. Conocer el paso. Papá. Papi, tu paladoman. Kay wawata tayta yanapaykuy. Kay wawata papay yanapaykuy. Kay wawata papay padre besigaykuy. Kay wawata tayta gracias. Kay wawata, papá. Una planta mujer verdosa, mujer verdosa, mujer que tiene valor, mujer que verdaderamente ama la obra, mujer que activa, talento de Dios, levanta tu mano. Al Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Larga gracias. Más, más, más. Más, más, más. Más, más. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Gloria a Dios, hermana Hatarik. ¿Cuántos sienten libre? Haykataq libre sientikunki? Manam ñuqapa ladoypichu waqarqanki, Diospa ladonpi, hermanas. Tome asiento, hermanas. Koterik. Huk hermanapam riñonnin kasqa. Totalmente ismurisqa hinaña huklawnin. Pero papanchikmi sananqa, hermanas, gloria al Señor. Pero paypam iñiynin faltan. Confianzaykitam churakunaykichik. Imam alabanzanchik kara? A ver, hermana pastora, takiykam alabanzan entreganankupaq. Hatariykuchik. A ver, levanta su manita. Hina simillawan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hina kay. Hatarisunchik. Gloria al Señor. Amén. Papanchikpaq mana ñuqapaqchu. Amén. Aleluya. Yachasqaykichikta wasipipas uywata michistipas takikunkichikña. Amén. Siminchik profetizamos. Gloria al Señor. Amén. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Apágame. Aleluya.